Иштта лекха сийлахь волчу АллахӀа вайна юккъехь йолуш йолу хьагӀнаш, гамонаш, къестамаш, цакхетамаш дӀабохийла вай. ХӀара вай къамел вежараллах, тӀаккха вежаршна юккъехь тахана дӀадоьдуш долу хьолах лаьцна цхьа жиммала, цуьнах лаьцна хьахор ду вай. Вежарий вовшийн къинтӀера бовла безаш хилар. ХӀунда аьлча еза хан ю хӀара, мархий бутт бу хӀара, вайна цхьаннен ца хаьа-кх, вукху мархий бутте вай девр ду я дац а. Тахана хийла вежарий хаало, жимчохь дуьйна цхьа накъостий хилла вовшийн цхьа хӀуманна тӀехь, вовшийн вежаралла долуш хилла болуш болу, цхьа де доцу хӀуманна тӀехь кӀеззиг долуш долчу хӀуманаш тӀехула къестамаш беш, вовшийн букъ бетташ. ТӀаккха букъ берз-берзанчохь вовшийн луьйш дӀахӀиттина. ВаллахӀи, цхьа шеко ма яц иза. ХӀокху динан мостагӀаша деш а, беш болх ма бу иза. Бусалба нах бекъар, вежаралла декъар, вежарий бусалбачу нехан цхьа барт ца хилийта. ХӀунда аьлча хӀора а ша-ша ваьккхича, хӀора а юьстах ваьккхича, атта ву и стаг царна. Цундела кхайкхам бу-кх массо а вежаршка, вовшийн букъ бетташ, хӀинццалц хилла волуш волу, цхьа кӀеззиг долуш долчу дуьненан хӀуманаш тӀехула вовшийн реза боцуш лелаш болуш болу вежаршка вовшийн къинтӀера довларца. Цунах вайна цхьа масал хилийта, цхьа хӀума хьахдийр ду вай Къуръан чуьра. ХӀунда аьлча Къуръанна хаза хилла долуш долу масал, доккха хилла долуш долу масал, боккха хилла болуш болу хьехам, массо а хӀума оцу Къуръанангахь ду вайна. Юсуф, Ӏалайхиссалам, Юсуф пайхамар, вайна ма-хаъара, цуьнан дийцар хезна-кх. И Юсуф пайхамар жима волуш, оцу шен вежарша, шен дена бина вежарий бу-кх уьш, цуьнан родной вежарша, цунна дина хилла долуш долу зулам бахьана долуш, ма дукха баланаш лайна цо, ма дукха халонашах чекхваьлла иза. И Юсуф ву-кх иза, Ӏалайхиссалам, жима волуш, оцу дега шайца вайта аьлла ловза гӀучу хенахь, вига а вигина, цунна ямартло я Ӏалашо йолуш, цуьнца хьагӀ лаьцна, шен чуьра вежарша вига а вигина, иштта оцу гӀу чу кхоьссина. Ма доккха зулам дара цунна шен вежарша динарг. Цул тӀаьхьа цара и хӀума дар бахьана долуш лай хилира цуьнах, базарахь воьхкира иза лай санна. Оцу зудчийн фитан, доккха хилла долуш долу зудчийн фитан оцу кӀел нисвелира иза. Иштта дукха хӀуманашах чекхваьлла-кх иза оцу вежарша дина хилла долуш долу хӀума бахьана долуш. Шайн дена ямартло йира оцу цуьнан вежарша. Шайн да масийтта шарахь гӀайгӀане, сингаттаме, балехь латтавира цара. Чаккхе муха хилира цуьнан? Юсуф, Ӏалайхиссалам, АллахӀ Дала мел вазвира. И дийцар ша дийца дех ду иза доцца аьлча, и тӀаьххьара оцу Юсуфан вежаршна иза паччахь волчу хенахь, Юсуф даржехь волчу хенахь вевзина-кх царна иза. «قالوا أإنك لأنت يوسف؟» «Хьо ву и Юсуф?» аьлла-кх цара, вевзаш ца хилла царна иза. ХӀунда аьлча царна дагахь а ца хилла, шаьш цхьана хенахь гӀу чу кхоьссина, цул тӀаьхьа лай санна, кӀеззиг мехах шаьш воьхкина хилла волуш волу шайн ваша, цхьа хан-зама яьлча, цу кепара лакхара даржехь хир ву, цу кепара дӀахӀоьттина хир ву иза, дага а ца деанера царна иза. И шайна цул тӀаьхьа хиъначу хенахь цецбевлла элира цара: «Хьо ву Юсуф?» аьлла. «Ву, — элира цо, — со Юсуф ву, хӀара сан ваша ву», — аьлла, цо шеца витина хилла волуш волу важа шен ваша. «قد من الله علينا إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين». АллахӀа дика дира-кх тхуна, аьлла цо. АллахӀах кхийринарг, собаре хилларг, баккъала а АллахӀ Ӏазза ва Джалла дика дина болчеран Ӏамалш йойуш ма вац шуна. И меттехь оцунна и зулам дина хилла болуш болу оцу вежарш, оцеран зулам бахьана долуш Юсуфе, вай ма-аллара, дукха хӀуманах чекхвала дийзира цуьнан, набахте кхечира иза, зудчун фитан тӀе нисвелира иза. ТӀаккха дукха хӀуманах, дукха баланашах, халонашах чекхвелира иза. ТӀаккха оцу кепара шен уллера вежарш, шена уллера болуш болу вежарш иштта хӀума дина хилча, Вайна гергахьа Юсуфа царна хьагӀ, гамо даг чу а йиллина, царна цергаш хьекхоша, Ӏавеш хир вара-кх иза. Тахана вай ма-хиллара хьолехь иза хиллехь делахь а, Юсуф, Ӏалайхиссалам, иза АллахӀ Дала ваийтина пайхамар ву иза. Хаза хила долуш долу масал ду цуьнгахьа, шен вежаршна къинтӀера валаргахь. Тахана Юсуфин динчал цхьа ца хӀума вайна, вай бусулба вежаршкара, я вай чуьра вежаршкара вайна даьлча, вай делла дӀадовллалц и даг чу а диллина, и диц ца деш, и цунах Ӏеттарш еш, и тӀехбетташ лелар дара вай. Юсуфа и вуй шайна хиъча, оцу вежарша элира: «قالوا تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين». ВаллахӀи, АллахӀ Дала тхуна тӀехь харж ма хаьржи хьо, тхуна тӀехь лакха ма ваьккхина хьо, тхуна тӀехь тола ма вина хьо. Баккъала а галдевллачарах хилла-кх тхо, элира цара. Ай Юсуф, баккъала а ма галдевллачарах хилла-кх тхо. Дала хаьржи-кх хьо тхуна тӀехь. Юсуфас хӀун элира? Юсуфас: «Шу боьхамаш бахьана долуш дукха баланаш лайна ас», — бехира цо. «Со велла дӀаваллалц къинтӀера вер волуш вац со», — бехира цо. «Шен гучара дӀадовла», — бехира цо. Ца бехира. Юсуфас хӀун элира? «قال لا تثريب عليكم اليوم». Тахана шуна билла цхьа а бехк бац шуна. Шуна тахана ша Ӏиттарш йийр яц шуна, ша шуна бехкаш бохкур бац шуна. «يغفر الله لكم». АллахӀа гечдойла шуна. «وهو أرحم الراحمين». Гечдечараха уггара а, гечдеш болчарах уггара а къинхетаме верг ву-кх иза, элира цо. Гечдеш болчарах уггара къинхетаме верг ву-кх иза. Доккха масал ду кху аятангахь вайна тахана. Вовшийн цергаш хьекхош, вовшийн хьагӀнаш лаьцна, вовшийн гамонаш лаьцна Ӏаш долуш долу. Ӏали кӀант, радияллаху Ӏанху, Хьасанас аьлла-кх: «لو أن رجلا شتمني في أذني هذه». Цхьана стаго, хьовсалаш, цхьана стаго, боху шуна цо, бусулба вешо а ца боху, цо ван а веана хӀокху шен лерга, шена яппарш йича, шена Ӏоттар йича, «واعتذر في أذني الأخرى», хӀокху лерга цо шена бехказло иза ваьлча, бехказа ваьлча, «لقبلت عذره», цуьнан бехказло къобалйийр ма яра ша. Тахана, субханаллахӀ, ма чӀогӀа бекъабелла вежарий, ма чӀогӀа галдолуш ду вайн юкъара вежарий. Цхьа кӀеззиг долуш долу хӀуманаш бахьана долуш ма даккха вежаралла, ма дохаде вежаралла. ВаллахӀи, цхьа а пайда хир ма бац вайна. Цхьа а толам хир ма бац вайна, бусулба вежаралла бохуш долу хӀума вай декъахь. Вай хӀора а ша-ша чӀогӀа ву, вай хӀора а со саннарг ван а вац, со Ӏакъидат да ву, кхидӀа верг цхьа а хӀума хууш вац бохуш, хӀора а ша-ша валахьа, ша ваьччахь вуьсур ву иза. Бусулба дино цхьаъ хила бохуш долу, декъа ма ло бохуш долуш долу хӀума мича хьо теша вай? АллахӀ Ӏазза ва Джалла ца боху Къуръан чохь, элчан асхьабашкара бехк боккхуша: «فما لكم في المنافقين فئتين». Аша хӀун до аша, боху Дала, хӀун хилла шуна мунафикънехан хьокъехь ши тоба ма хили шух? И аятах, иншааллахӀ, вай къаьстина къамел дийр ду оцу аятах тахана долуш долу хьолах лаьцна, хӀунда аьлча цунах лаьцна дийца дуккха а ду оцу аятах. Делахь а, АллахӀ Ӏазза ва Джалла бекъа ма ло, мунафикънехан хьокъехь цхьаьна къовсам хилча, аша хӀун до къийсалуш мунафикънехан хьокъехь ши тоба хилла, хӀунда хилла шух? Ши тоба ма хили шух, боху Дала. Цхьаболчара мунафикъ нах, уьш байа безаш мунафикъаш бу аьлла хилла, цхьаболчара сахьабаша, уьш вай санна бусулбанаш бу аьлла, иштта къовсам царна юккъе баьллачу хенахь. А тахана вай муха хуьлу, и тайпа хӀума даьлча? ХӀан, хьо мурджиит ву, хьо такфирист ву. ХӀара динна шен цхьа бух болуш, оцу бух тӀера хьадогӀуша, цхьа дакъош а долуша ду хӀара, массо а хӀума нийсо йолуш. Нагахь санна оцу бухангахь усулаш, фуруӀаш, основаш, оцу основашкахь хьайн бусулбаш хьо волчу хӀуманна тӀехь валахь, нийса Ӏакъидат тӀехь валахь, Къуръан, суннат тӀехь, ахьлу сунна вал джамаӀа Ӏакъидат тӀехь валахь, цу тӀера хьадогӀуш долуш долу цхьа генаш тӀехьа, и цхьа кхечу га тӀе ваьллера алий, ма татта и дӀа, цунах хьайн мостагӀа вина, мостагӀа ма тарве, хӀунда аьлча хьоьца бухангахьа хьо волчу хӀуманна тӀехь ву иза. Хьо волчу хӀуманна тӀехь ву иза. И галвалар, оцу тӀера хьадогӀуш долуш долу дакъана, оцу цхьана дакъанах нийса ца кхетта и, масалан. КӀеззиг долуш долу хӀуманаш, я дин девзаш доцуш, и дин къийса а къуьйсуш, вовшийн къестамаш ма бе. КъинтӀера довла, вежарий. ВаллахӀи, хӀара хила тарлуш бу шуна вайна тӀаьххьале мархи бутт. ХӀокху мархи бутт чохь йинчу Ӏамалла цунна карор ю цунна, ша дина долуш долу дика карадийр ду цунна, тӀаккха ша дина долуш долу вон а карадийр ду цунна. Массо а хӀуманца цхьа а зулам дар доцуш АллахӀа нийсонца бекхам бийр бу цунна. ТӀаккха юха а, тӀаккха а вежаралла бохуш долуш долу хӀума, иза коьрта хӀума ду шуна, вежаралла бохуш долуш долу хӀума, иза чӀогӀа хӀума ду шуна. Вай бакъо яц шуна декъадала, вежаралла галдаккха. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «لا يحل أن يهجر أخاه». Йиш яц хьуна, хьанал дац хьуна хьайн бусулба ваша кхаа дийнал сов вист ца хуьлуш дӀатаса, дуьненан хӀума бахьана долуш, сом бахьана долуш, я кхидолуш долу хӀума бахьана долуш, хьайн бусулба ваша дӀа а тесна кхаа дийнахь цуьнга вист ца хуьлуш Ӏар хьарам дина вайна, хьарам ду боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела тахана масане вежарий бу. Цхьа ден доцу хӀуманна тӀехь вовшийн цхьа оттар а йина, къастам бина вист ца хуьлуш, масийтта батте, шаре ваьлла. Цундела хӀокху хӀуманах ла а доьгӀна, оцу аятех дика ойла а йина, шайна юккъахь долуш долу цакхетам, тӀаккха вежаралла галдаьлла делахь, вежаралла меттадала хьовса. ВаллахӀи, шуна карор ма ду аша вежаралла чӀагӀдахь, шу вовшийн къинтӀера довлахь, цуьнгахь пайда карор ма бу шуна. Бусулба вешо шен бусулба вешин куьг кховдо дезаш ду цо, тӀе ког таӀийна чувахийта везаш вац иза. ТӀаккха муххане а хьоьца хьан тасавелла вогӀуш хилча, хьо волчу новкъа тӀехь вогӀуш хилча, цхьа жиммал цуьнан ког шершнера аьлла, цунна тӀе иштта тӀе мийраш тоьхна, дӀаваккха ца веза иза, куьг кховдийна, хьавало веза иза, нийсонна тӀе билгалдаккха деза цунна. Тахана вай ойла йича, вай и хӀунда ду теша, ша долу массо кепара вай декъа хӀунда делла те, вайна юккъахь цакхетамаш хӀун бу теша аьлча, цуьнан бахьана вай ихлас ца хилар карадо-кх иза. Вай Делан дуьхьа далахьара, вай бусулба вешина деш долуш долу хьехар вай Делан дуьхьа далахьара, вай дин тӀера галваьлла волуш волчу стагаца долуш долу мостагӀалла а Делан дуьхьа далахьара, бусулба нах Делан дуьхьа безар, керста нах Делан дуьхьа ца безар, и ша долу Делан дуьхьа иза далахьара, АллахӀ Ӏазза ва Джалла цхьа пайда бийр бара цунах. Амма тахана дукха хьолехь вайна карабо вежарий шайн дегӀан лаамна тӀаьхьа богӀуш. ВаллахӀи, куралла бохуш долу хӀума вайна вайгахь дац моттахь, чӀогӀа ду шуна и куралла. Вай тахана даго ца дуьту цхьана бусулба вешо хьайн сий дайинехь, масалан, хьан сий тӀе кхуьйцуш цхьа хӀума аьллехь, хьайна цхьа вон хӀума аьллехь, цунна къинтӀера вала даго ца вуьту хьо. И хӀун ду? Куралла хилар ду иза. Дог а, бусулба стеган дог иза маьрша хила дезаш ду, шен бусулба вешина дӀацӀандеш хила дезаш ду иза. ТӀаккха: «اللهم اغفر لنا», я АллахӀ, гечде ахь, «ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان», тхол хьалха ийман дина дӀабахана хилла болуш болу тхан вежаршна гечде ахь. «ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا». Я АллахӀ, ийман диллина болуш болчу нахана тхан дегнаш чохь хьагӀ, гамо ма е ахь. Экх сийлахь волчу АллахӀе доьху вай, хӀокху къамелах пайда а эцна, хӀокхунах пайда а хилла, шиъ бен вацахь а, кхоъ бен вацахь а, вежаршна юккъахь хила болуш болу цакхетам. ХӀокху мархий бутт чохь шайна юккъахь мел хала далахь, шен дегӀ ас-со бохуш долу охьа а таӀийна, шен бусулба ваша къинтӀера ваьккхина, шайн вежаралла чӀагӀдар, шайн вежаралла леладар а Дала а, пайхамара а ма-боххучу хьолехь. Лекха сийлахь волчу АллахӀа вай юккъахь долуш долу вежаралла чӀагӀдойла, лекха сийлахь волчу АллахӀа бусулбачу нахана юккъахь болуш болу цакхетамаш, хьагӀнаш, тӀаккха уьш а дӀа а даьхна вай дегнаш а лекха сийлахь волчу АллахӀа цӀандойла. ТӀаккха мархий баттахь стаг кхин болуш беттанашкахь санна хила везаш вац иза. Мархий батто цхьа ларйитина хила езаш ю оцу стагана. Цунна лар ца йита йиш яц, нагахь санна иза Делан дуьхьа цо Ӏамал йинехь, Делан дуьхьа цо Ӏибадат динехь, цуьнан дог цӀанделла хила дезаш ду. Цуьнан даг чохь хила йолуш йолу хьагӀ, гамо хиллехь а, дӀаяьлла хила езаш ю, АллахӀе доӀа дан дезаш ду цо шен даг чуьра дӀаяккха аьлла. АллахӀ Дала барт цхьаъ бойла, والحمد لله رب العالمين.